Disampaikan Allah. Cuman, seumayang gohlom, nyan kan. Nyan. Jadi coba. Makanya coba ajak teman-teman kita, kemudian pakat ngon tanyoe usaha, nyang jak beuet pakat jak beuet, kemudian nyang sikula pakat jak sikula. Pokok jih usaha, pokok jih beusiap awaknyoe, beusiap. Apabila kalian menjadi kepala rumah tangga di masa yang akan datang, walaupun langkah ke hana masalah, pokok ka siap. Ka siap. Kemudian kan malam nyoe lôn peugah lagèe nyoe, peue keu lôn ka gleh that daripada awaknyoe kan. Lôn nyang ceramah malam nyoe, lôn nyang pidato malam nyoe, seolah-olah lôn nyang paling suci daripada, ka tidak. Meunyoe hana teungku gleh, keupeue cit teungku nyang pidato keunoe teungku, ilôn pidato yue. Diundang lôn. Nyang diundang hana beurani jeuet muda keunoe. Meunyoe hana diundang, trok lôn keunoe, na ureueng lagèe nyoe. Meunyoe hana ureueng lagèe nyoe, lôn pidato lagèe nyoe, seulamat lôn. Trok rumoh sakét jiwa di ujong ni. Makna jih lôn trok keunoe kan posisinya sama. Tak ada yang bersih, sama. Tanyoe le desya, ibu bapak na desya, lôn na cit. Kuto sabe kuto. Meunyoe kuto sabe kuto, keupeue cit teungku jak peugah nyan lagèe nyoe kakak ibu. Nyoe mesti kita garis bawahi, kita pahami biu-biu. Untuk amar ma'ruf nahi mungkar nyoe, untuk amar ma'ruf nahi mungkar abang, nyoe hana mesti beuteungku nyang ka gleh. Hana mesti beuteungku, kon teungku nyang ka gleh, hana mesti beuteungku. Mandum tanyoe umat Nabi Muhammad wajéb amar ma'ruf nahi mungkar. Walaupun tanyoe teungoh tapeubuet maksiat. Wajéb. Itanyoe hana taseumayang, inong hana seumayang, wajéb yue inong seumayang. Wajéb yue. Walaupun tanyoe hana taseumayang. Ka seumayang, ka seumayang inong. Mai bang, lôn laén. Apa laén bang? Nyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah, meunyoe kah hana taseumayang, meutapih lôn singoh. Seumayang, ya. Wajéb yue. Meunyoe na pancuri, tanyoe pancuri trok tacuet gob, trok tacuet manok gob. Na pancuri laén bak binéh nyang kira teungoh hidup tanyoe. Nyan tam pancuri nyan. Tam, wajéb tam. Pancuri meurumpok ngon pancuri wajéb tam. Soe tam teungku pancuri tam. Nyang itam soe teungku pancuri. Berarti pancuri tam pancuri, pancuri tam pancuri, pancuri pancuri, pancuri tam pancuri. Apa dak? Wacu manok bang. Bèk. Hareuem. Mai bang, lôn laén. Meunyoe tanyoe tajak cok ata gob, kemudian na pancuri laén tapeudiyeu cit icu ata gob, dua boh desya meuteumé teuh. Desya tacok ata gob saboh, desya tapeudiyeu gob peubuet maksiat saboh. Maka ikon untuk demo-demo nyoe, demo jih, hana mesti kalian sebenarnya preh teungku rangkang tron, aneuk beudayah turun. Keuwajiban tanyoe. Nyoe bapak-bapak tuan ban bandum, meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad untuk tam maksiat nyan keuwajiban tanyoe, kecuali tanyoe hana taanggap lé bahwa diri kita sebagai umat Nabi Muhammad yang amar ma'ruf nahi mungkar. Lagèe nyan. Nyoe na bubu-bubu piasan nyang melarang, nyang mendatangkan kemaksiatan. Tron tanyoe, tajak kalon, mediasi, peutanya, tanyong, peutupat, hai tem tupat, peutupat pokok i. Lagèe nyan. Ini kalau lagèe nyan jih. Hana item tupat ngon kawat, tupat ngon lah, hai item ngon lah. Pokok peutupat. Lagèe nyan. Tapi mesti tanyoe sebenarnya kakak abang ibu dan bandum adik. Ya kan? Beusadar tanyoe, tanyoe umat Nabi Muhammad kon musti ka jeuet keu teungku. Kon musti tapeudiyeu bak pimpinan dayah. Kon musti tapeudiyeu bak aneuk rangkang. Kon tapeudiyeu bak aneuk-aneuk dayah untuk amar ma'ruf nahi mungkar kon. Nyang pidato inoe teungku soe nyang jeuet, walau hana jak beuet dong jinoe. Tapi peutanggong jaweueb ka jeuet. Seumayang tanyoe mandum. Puasa tanyoe mandum. Bèk cok-cok ata gob tanyoe mandum. Bèk awaknyan seutôt lôn. Tanyoe bèk seutôt, bèk tanyoe jiteupeue lé ureueng gampông. Nyang gadoh leumo cit tanyoe. Bukan kita, bukan kita. Ya? Agar keupeue? Amar ma'ruf nahi mungkar. Maka jih, akai ibu dan mandum yang dimuliakan Allah. Puwoe tanyoe bak persoalan dasar kita tadi. Apa itu? Bahwa ureueng inong nyang ramé lam nuraka nyan kheun lé Rasulullah, seorang istri yang tanpa ada terima kasih kepada suaminya. Nyoe toh awak nyoe jaga. Ibu-ibu nyang gini, kakak-kakak lôn tuan nyang ka seumayang kakak, Ibu-ibu lôn tuan nyang ka puasa Senin Kamis, jangan kalian jadikan suami kalian di bawah kendali kalian. Itu aja. Terima kasih atas apa yang telah mereka berikan kepada kalian, karena itu yang sanggup untuk mereka usahakan. Lagèe nyan. Bèk peubandeng lakoe nyoe ngon lakoe gob, hai tim. Lagèe cerita bunoe. Lakoe gob ka geujok jatah raseuki lé Allah Taala. Tanyoe lakoe nyoe ka geujok jatah raseuki. Bèk sagai tanyoe jok keuseumpatan syaitan nyoe itamong bak tanyoe. Bèk berandai-andai. Boh? Bèk peubandeng lakoe nyoe ngon lakoe gob. Bèk takalon mata uroe nyan ateueh ulèe gob sabe. Mata uroe nyan na cit ateueh ulèe tanyoe. Bèk tapike nikmat Allah nyan bak gob sabe, bak tanyoe le cit nikmat Allah Taala. Bèk tapike sayang Tuhan keu gob sabe, tanyoe geusayang cit lé Allah Taala. Bèk tapike seunang bak gob sabe, bak tanyoe na cit seunang geujok lé Allah Taala. Bèk tapike tanyoe susah, mangat lagèe si jih, hana meukarat that, kon lagèe tanyoe, oh, that meukarat tanyoe. Kadang-kadang nyan, eh? Mangat lagèe si jih, oh, mangat jak meulabu jih ngon moto, jak dak ujeuen-ujeuen mangat ngon moto, jak ngon lapui mangat jih. Ulôn lakoe lôn ngon Honda Supra Fit ai mis. Buncang-buncang, rak-rak itu biak galang-galang lôn bak jalan. Nyoe deungoe bagaih tau. Dengar kalian baik-baik. Bèk tapike gob nyang takalon mangat, ka teuntèe mangat bak jih, jih pike tanyoe nyang mangat. Mangat lagèe makcik nyan, hana meuhai tabayeue pajak Supra Fit. Waktu meukeubée kan gitu. Tempat suami Honda, meukeubée, bolak-balik meulaboh nyoe, waktu bolak-balik meulaboh, tandeh pempek. Lagèe nyan? Igob ipike tanyoe mangat, igob ipike tanyoe mangat, tanyoe tapike gob mangat, maka tanyoe rasa syukur kepada Allah itu berkurang. Pakon? Karena terkadang gob mantong nyang mangat, tanyoe hantom. Maka ujoe lagèe nyan ju, ujoe peutimang lagèe nyan ju. Iji mangat, lôn mangat. Iji sakét, lôn sakét. Mandum ureueng na masalah. Bèk awaknyan pike nyang lakoe jih kaya, awaknyan mangat udép, han teuntèe. Nyang kaya-kaya meuh bak jaroe ka mangat that jih, hati ayah-ayah ikeu ka pike ka mangat. Han. Ureueng nyang kaya-kaya nyan ka meupikiran. Bèk tanyong bak awak, ah. Inong pikiran, lakoe pikiran. Teubiet dari inoe, ngon CRV, pakai bajèe dalam, lalu kieng kulét buaya, coba kulét meuruwah hana lé. Gitu. Pakai sipatu, keunong kaus, budan sigot puk lagèe ni mancang di adek bui. Teubiet dari inoe keudéh u Meulaboh. Seupôt uroe telepon inong inoe. "Dek, nyoe hana bisa bang woe malam nyoe, nyoe na acara bang, mesti bang patuh acara, kemudian bang jak mupakat nyoe ngon nyoe keudéh u Medan." Berangkat u Medan. Jeuet. Padum uroe bang jak? Dua uroe. Tiga minggu hana iwoe. Na mangat atoi? Hah? Tapi meunyoe lakoe tanyoe biasa-biasa, tanyoe pikiran tanyoe meunyoe lakoe tanyoe kaya, bak janda toh meusangkut, bak janda toh meusangkut, kadang bak janda toh jih meusangkut. Meunyoe jadeh nyang keunong. Conteng satu, untông hana conteng dua. Nyang sakét hati tanyoe. Tapi tanyoe ibu nyang lakoe tanyoe biasa-biasa mantong, keunong Vario, asap lagèe asap kereta api. Teubiet u Meulaboh keudéh, peugah nyoe, nyoe mak, lôn hana kuwoe ilèe, kadang-kadang dua uroe baru kuwoe. Sampoe laén nyoe ka ipakat jak walu bili, tiada awak nyoe na rapat idéh. Gèt takheun. Padum uroe, dua uroe, tanyoe lhèe uroe hana iwoe makin mangat teungeut tanyoe. Slow na nyoe. Cuba tateupeue, soe nafsu. Inoe cit tanyoe nyang nafsu geuh nyan. Di leubeh mangat lagèe nyoe. Dan tanyoe lagèe nyan cit kakak. Nyoe abang-abang adik-adik lagèe nyan cit. Takalon inong tanyoe, takalon inong gob. Inong gob lagak, inong tanyoe agak-agak ka meuri, ya meuri, ka meuri. Di meuri. Ya agak, takalon macam, ijo lagèe nyan. Meuri ya. Jangan kalian menyangka mereka yang mempunyai istri cantik itu mangat that até, han cit. Nyoe ijak deungoe pidato, nyoe hana ijak inong nyoe pikiran nyoe. Mantong nyang rumoh na sikai teubiet, nyang rumoh na sikai teubiet. Itanyoe ya inong tanyoe nyang sama tanyoe jok kalon. Bijak ijak han keuketam ni keunoe. Jadi lagèe nyoe jih. Jadi beban pikiran na maséng-maséng, masalah na maséng-maséng, mupake na maséng-maséng. Bèk awak nyoe pike awak nyoe dak pake, ka meuteungku-teungku pake jih. Ujoe tanyong bak inong teungku nyan tadi. Tapi mupake kamoe pake peredam. Teumeunak cit. Beungèh cit. Cuman kamoe pakoh hana teuga-teuga, pakoh hana beungèh-beungèh, raya-raya tu kamoe teumeunak, teuma teumipak tom pintoe, pakon. Kamoe na kupiah. Malèe kamoe. Sabab kupiah ho ko. Nyoe cukup masalah ho. Sebab khutubah Jumaat lam meuseujid kamoe, kemudian teuk khutubah bak ureueng meuninggai kamoe, kemudian teuk watèe na ureueng paki kamoe tukang peuraman, watèe na gob meucre kamoe tukang puwoe, na gob meunikah kamoe tukang pidato. Teungoh tipe madai gob kamoe teungoh paki, maka hana mangat sagai. Kamoe mutom. Inong kamoe maklum ya. Cit kadang awai kamoe peurunoe, meunyoe paki jeuet, tapi raya-raya tatu lagèe nyan. Makanya hana lekang-lekang pintoe. Paléng lekang geurobok di dalam, ha, lekang ha. Lagèe nyan, nyang dalam-dalam tu. Di pintoe payah lekang. Bak pakon cit kamoe jaga dah. Nyoe rahasia nyang dijaga lé dua droe manusia. Dia rahasia. Hana dipeue-peue dah gam, ha? Keubek awak nyan pike meunyoe ka teungku lakoe, kemudian nyoe ka teungku jih kon, kemudian mangat, kemudian lé nyan hana, oh, bèk awak nyan pike. Oke, ka keunong kupiah, keunong ija krong, keunong bajèe piyama, hana meusyaitan. Raya panyang meubulèe dada syaitan. Ata nyoe malam nyoe hana pilah-pilah, sama nyoe. Hanya masyarakat amam mandum, awam mandum. Masyarakat am. Teungoh takalon idéh tuan seulamat. Nyoe ureueng peugah lôn teuka seulamat, ureueng deungoe pih ka lagèe nyan cit. Apa lé mam mangat lagèe awak nyoe? Ureueng peugah lôn teuka seulamat, ureueng deungoe ka teuka seulamat, mangat lagèe awak nyoe. Tinggal. Tapi nyan memang begitulah dia. Nyoe bèk tengok. Ilôn pike lôn pih suci, lôn nyang seulamat di akhirat belum tentu. Kadang cit lôn tamong nuraka, singoh awak nyoe tamong syeuruga, kan tipu. Bèk kheun amin. Ujoe kheun amin, ujoe kheun amin. Budak hati. Tapi kayaknya. Meunyoe singoh kan. Aku pikir kiamat donya dan Allah Taala kadang. Umu panyang tanyoe. Bukan umu panyang, keu kiamat paléng umu panyang. Meunyoe geupike kiamat donya lé Allah Taala, kadang singoh awak nyoe tamong syeuruga, lôn tamong nuraka singoh. Deuh awak nyoe kalon lôn dalam nuraka, awak nyoe tulông lôn. Tem awak nyoe tulông lôn. Bèk singoh awak nyoe kalon tu. Ban lewat, ai, teungku-teungku ceramah-ceramah ai di lôn. Bèk keuneuk nyan dah. Peue até lôn. Awak nyoe tulông lôn, boh. Tem? Alhamdulillah, ya Allah. Allah menjadi saksi pada malam yang mulia nyoe. Lôn preh awak nyoe idéh singoh, insya Allah. Awak nyoe bantu lôn. Tapi kalau seandainya kadang lôn singoh tamong syeuruga, awak nyoe hana, nyan awak teuntèe, bu. Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Deungoe ilèe, deungoe ilèe. Kon hana lôn tem bantu. Ramé pati meugapi-gapi mainan. Pati. Kon hana seutia, ramé. Tapi dah meulakèe bak Allah Taala, mudah-mudahan tanyoe masuk syeuruga ban bandum. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bu Bapak, momen memperingati Maulid Nabi yang ke-12, ka-2 jam, Bapak Ibu. Mudah-mudahan tanyoe tapeuingat uroe lahé Nabi, senang dan gembira tanyoe memperingati hari kelahiran baginda Nabi, akan menjadi saksi bagi kita untuk mendapatkan syafaat baginda Nabi nanti di akhirat. Mudah-mudahan Rasul akan geupreh tanyoe pertama sekali di padang mahsyar, geupreh tanyoe lé Rasulullah di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Mudah-mudahan Rasul menanti kita di titian siratal mustaqim, agar kita sampai nanti berada setidaknya dah hana meusaho lam syeuruga ngon baginda Nabi, setidaknya kita tak akan terperangkap nantinya di dalam neraka Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan syafaat selalu menyertai geutanyoe dan meulakèe Nabi hana tuwoe geutanyoe, dan mudah-mudahan tanyoe bèk sampai tuwoe keu baginda Nabi sampai akhir hayat kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Kadang na silap bak lôn, mari tupèh até lôn lakèe meu'ah, beri that meu'ah. Kadang na tupèh até nyoe lôn lakèe meu'ah. Kai bapak peumeu'ah? Ada meudoa dia tahu je dah karak dia ya tahu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita seulaweuet sama-sama ke Rasulullah dan ibu bapak. Tanda tanyoe memperingati lahé baginda Nabi. Sallallahu الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى الأصحاب الكرام. صلى الله على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.